Ис ахӕм стыр хъаруйы хицау гоймӕгтӕ, кӕцытӕн бантысы сӕ адӕмыхаттыл хорзырдӕм бандавын, уыдонӕн стыр лӕггад бакӕнын. Ӕмӕ сын сӕ раттӕг фыдызӕхх дӕр уыцы хорздзинад никуы ферох кӕны, сыгъзӕрин дамгъӕтӕй сын сӕ цардӕгас нӕмттӕ ӕрфыссы историйы. Дугтӕ раивгъуыйынц, фӕлӕ рох никуы вӕййынц ахӕм адӕймӕгтӕ. Рӕстӕг куыд уайы, афтӕ тӕмӕнӕй-тӕмӕндӕр фӕкӕнынц сӕ рухс нӕмттӕ. Уыцы ӕнӕмӕлгӕ адӕмы ном ахӕссӕн ис ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы райдианы нӕ интеллигенцийы раззагондӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, алыварсон курдиаттӕй хайджын Хъоцыты Падойы фырт Бидзинамӕ. Райгуырд 1779 азы Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Тъонтъобеты. Йӕ райгуырдӕй дыууӕ къуыри раздӕр цардӕй аивгъуыдта йӕ фыд. Фӕлӕ уыцы уӕззау дуг дӕр нӕ фӕтасын кодта чысыл лӕппуйы, йӕ тыхтӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр радта ахуырмӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ Бидзина нымад цыд стыр ахуыргондыл. Бидзина фыццаг ахуыр кодта Дзауы скъолайы. Ахуырмӕ рӕвдз уыдис, цы бӕрӕггӕнӕнтӕ баззад, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй фӕцахуыр кодта Цхинвалы педтехникумы. Мӕй фӕстӕ каст фӕци Казаны университеты академи. Хӕуы сси филологон зонӕдты кандидат, фӕстӕдӕр амыты куыставӕд уыди доцент. Ӕмӕ хӕуырдыгӕй рыздӕхгӕйӕ, байдыдта алыгъуызон бынӕтты кусын, кӕм хъӕууон ахуыргӕнӕгӕй, кӕм. Ӕмӕ йӕ тӕккӕ нӕуӕгыр райдыдта кусын Цӕгат Ирыстоны педагогон институты доцент уыди. Мӕ уым кастис куыд ӕвзаджы лекциятӕ, афтӕ литературӕйы лекциятӕ дӕр. Хиадӕй байдыдта егъау зонадон куыст дӕр, куыд ирон ӕвзаджы фарсытыл, афтӕ ирон литературӕйы фарсытыл дӕр. Уӕды рӕстӕджы йын бантыст Казаны академийы каст фӕуын ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ фыдывӕзӕгыл рухстауӕджы куыст кӕнынмӕ. Уыдон ахӕм адӕмы хаттӕй уыдысты Бидзина, Тедеты Петр Гулич, Хӕныкъаты Ника, Гулиты Ефим ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдон адӕм ахӕм адӕмы хаттӕй уыдысты ӕмӕ уыдон уый куы федтой, ӕмӕ Ирыстоны нӕмӕнгдӕр хъӕуы рухс байтауын, уӕд ӕскъуыддагыл райдыдтой кусын. Ӕмӕ уыдон уымӕ нӕ кастысты, мӕнӕ уырыссагау куы зӕгъын, бескорыстие их потрясало. Уый йӕ патриотон куыст зӕгъӕм, ирондзинады кусын куы байдыдта, уый райдыдта Тбилисӕй. Уым уыдысты иу къорд ахуыргӕндтӕ, бирӕ уыдысты, иу бирӕ дӕр нӕ уыдысты, иу цыппар-фондз уыдысты, ахӕм йӕ сӕйраг къорд чи уыдысты, уыдон. Мӕ иугӕр оркестр куы баййӕфта, уӕд ӕрбацыдис ардӕм. Ам гимназ дӕр бакодта, уыцы гимназ ирон ӕвзӕгтӕ лӕвӕрдта, стӕй сбадтис ӕмӕ ныффыста ирон ӕвзаджы грамматикӕ фыццаг ӕви цыппӕрӕм этап ирон ӕвзаджы ахуыр кӕныны хъуыддаг райдыдта Хъуццыты Бидзинайӕ. Дзӕуӕджыхъӕу дӕр райдыдтой куыннӕ, фӕлӕ ӕз зӕгъын Хуссар Ирыстоны. Мӕ уӕд ӕви фыццаг грамматикӕ ныффыста, грамматикӕйы пайда кодтой, ахуырӕй кодтой скъолаты. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ уа зынаргъ. Уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл снывӕнды адӕймаг фыццаджыдӕр йӕ фыццаг хъуыдытӕ. Ӕндӕр ӕвзагыл, ӕцӕгӕлон ӕвзагыл нӕй хи адӕмы мӕсыг самайӕн, уый нӕй гӕнӕн. Йын афтӕ куы зӕгъӕм, иу дзырд мадӕлон ӕвзагы тыххӕй афтӕ иу раныхас, зӕгъгӕ, ис бирӕ ӕвзӕгтӕ царды, ис дзы хӕстӕгдӕр ӕмӕ дӕрддаг, фӕлӕ ныххойыс уӕддӕр адӕймаджы зӕрдӕйы къӕсӕртӕ ӕрмӕстдӕр ды мӕ мадӕлон ӕвзаг. Хирын Къостайы уацмыстӕм куы ркӕсӕм, уӕд Къоста уырыссагау цы уацмыстӕ ныффыста, уыдонӕн сты тынг рӕсугъд, тынг аив, фӕлӕ уӕддӕр йӕ ирон фӕндыры хъазт уӕларвмӕ куыд хъуысы, афтӕ йын иннӕтӕ не сты. Ӕмӕ цӕмӕй не хсӕнады ирон ӕвзаг уа, ирон ӕвзаджы зӕлтӕ хъуыс ӕмӕ ирон ӕвзаг ма мынӕг кӕна, уый тыххӕй тынг бирӕ ахуыргӕндтӕ фӕтох кодтой, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг йӕ рӕзты фӕндагыл цӕуа, ӕмӕ уыдонӕй иу уыдис Хъоцты Бидзина. Бидзина тынг архайдта. Йӕ уд хъардта, цӕмӕй йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыры фӕндагыл уой, цӕмӕй цайдагъ кӕной ахуыры фӕндагыл ӕмӕ цӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр цӕуа скъолаты хӕуыл. Бидзинава Тбилисы ирон театр сорганизацигӕнджыты активондӕртӕй сӕ иу. Йӕ хӕлӕрттимӕ иумӕ рауагътой газет «Ног цард» дӕр. Бидзина хайад иста революцион змӕлды. Уыцы рӕстӕджы Тбилисы фӕзынди ӕхсӕнад Рухс, йӕ разы та уыди Хъоцты Бидзина ӕмӕ уыдон бакуыстой бирӕ хъуыддӕгтӕ. 906 азы сарӕзтой къорд, ӕмӕ уыцы къорды Бидзина ахста сӕйраг ахӕм сӕйраг бынӕттӕй. Уым ма уыдис ноджы Джиоты Пура, Тедеты Павел Гулич, Александр Тыбылты, Джиоты Никъала, Зурабы фырт, Пурайы фсымӕр ӕмӕ бирӕ дзӕбӕх равзаргӕ ирон адӕмтӕ. Абоны интеллигенцийы хуызӕттӕ нӕ уыдысты, уыдон уыдысты сӕг интеллигенттӕ, уыдон сӕг дӕр сӕ зӕрдӕ сыгъдис, цӕмӕй ирон адӕм слӕууой сӕ къахыл, цӕмӕй рухс феной ӕмӕ иннӕ адӕмтӕм ма цӕмӕй тӕхуды кӕной. Ӕмӕ Бидзина уым стыр куыст кодта. Сарӕзтой дзы драм кружок, драм ӕхсӕнад. Ӕмӕ нывӕрдтой йӕ пьесӕ дӕр «Дзидза». Афтӕ йын хуынди. Уартӕ Чысангомыл ныффыста пьесӕмӕ. Йӕ ныффыста заргӕ рисгӕйӕ хасы пьесӕ. Йӕ зӕрдӕ рыстис, ирон адӕмӕн куыд тыхмитӕ кодтой гуырзы ӕмӕ сӕ куыд ӕрвыстой, ӕвзонг чызг-иу, ӕвзонг сылгоймаг-иу нӕуӕг ныййардта сывӕллон ӕмӕ-иу уайтагъд калачы смидӕг кодтой ӕмӕ-иу уым бахауди ӕвзӕр хъуыддӕгты мидӕг. Бидзина стыр куыст бакодта, цӕмӕй нӕ театр сӕндидзыдтаид. Театр байгом и мин фарасӕдӕртӕм фыццӕгӕм азы, ӕмӕ йын активон ӕххуыс чи кодта, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй иу уыдис Бидзина Гӕззаты Ладиимӕ. Гӕззаты Ладиимӕ ӕнгом уыдысты, иумӕ алыгъуызон фарсыл куыстой. Бидзина диссаджы пьесӕтӕ ныффыста. Мӕ уыцы пьесӕтӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, не сценӕйыл бӕрӕгӕй зындысты. Хъоцыты Бидзина зынгӕ ирон дохтыр Гӕззаты Ладыимӕ хайад райста Бакойы ныгуылӕн адӕмты съезды ӕмӕ дзы раныхас кодта гуырдзиаг меньшевикты ныхмӕ. Цӕмӕй гуырдзиаг меньшевикон хицауадӕн сӕ фыдвӕндтӕ сӕ къухы ӕнцонтӕй дӕр бафтыдаиккой, уый тыххӕй 1920 азы июны се рбабырстӕй дыууӕ къуыри раздӕр ӕрцахстой Хъоцыты Бидзина, Санахъоты Уанкъа ӕмӕ Гаглойты Рутены. Рутенӕн цыдӕр амӕлттӕй фӕндагӕй раирвӕзын бантыст, фӕлӕ Бидзина ӕмӕ Уанкъайы Кутаисы ахӕстонмӕ акодтой. Раттӕг Ирыстон йӕ туджы мӕцыд меньшевикты аххосӕй ӕмӕ зынгзӕрдӕ патриоты цавӕр ахӕстоны систӕ хъуамӕ баурӕдтаиккой. Ралыгъдысты дзы. Рӕстӕгмӕ уал сӕхи бааууон кодтой Годжыцаты Илойы хӕдзары Тбилисы. Уый фӕстӕ ацыдысты Бакомӕ ӕмӕ бахсӕвиуат кодтой Томайты Иласы хӕдзары. Тыхамӕлттӕй сын бантыст Цӕгат Ирыстонмӕ ныццӕуын. Дон фыццӕгӕм азы Мамысоны ӕфцӕгыл рахызт Бидзина меньшевикты ныхмӕ тохмӕ цӕуджытимӕ. Мӕ кусгӕ ӕркодта, мӕнӕн пенсион куы бакодтой, мӕ уыцы фыццаг къордмӕ чи хаудта, уыдонӕй иу уыдис ӕви. А уыцы рӕстӕджы дыууын азты, дыууын цыппӕрӕм, дыууын ӕхсӕзӕм азты дзурын байдыдтой тыхджын ирон орфографийы рӕзтыл, ирон орфографи ӕмӕ растфыссынады хъуыддӕгтӕ ранмӕ кӕныныл. Ма-иу норгӕ чи цыдис делегаци Дзӕуӕджыхъӕумӕ, кӕмӕ гуырдзиаг уыдоны хсӕн уыдысты Тыбылты Алыксандр, Хъоцыты Бедзина, ӕнӕдзухдӕр. Ма иуӕдӕр сӕхи принциптӕ ӕвӕрдтой, ма ӕвзӕрстой, йӕ ӕвзӕрст ӕрцыди фыццаг хатт, цӕмӕй литературон ӕвзагӕн ӕвзӕрст ӕрцӕуа цыгӕнӕг. Цӕгаты дӕр ма Хуссары дӕр. Мӕ сӕ ныхас ацыдис, мӕ йӕ бакодтой литературон ӕвзаг, фысгӕ ӕвзаг, цы. Мӕ сӕ ныхас дӕр уыдис афтӕ, цӕмӕй сценӕйы дӕр радиойы дзырдтаиккой цыгӕнӕгыл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон дӕр уыцы принципыл хӕсгонд не рцыдысты. Уыцы хъуыддаджы бакодта тыхджын егъау куыст Хъоцыты Бедзина. Уыдис арӕхстджын тӕлмацгӕнӕг дӕр уырыссаг ӕвзагӕй иронмӕ. Урал дзурӕг сты, кӕс-ма, йӕ рӕстӕджы стӕлмац кодта геометрияйы чиныг ӕмӕ биологияйы чиныг. Ме рнабон махмӕ исчи куы ской кӕны ацы предметтӕн иронау, уӕд терминтӕ нӕй, уӕдӕ бизинаг кӕм ссардта уыцы терминтӕ иу предметӕн дӕр ӕмӕ иннӕ предметӕн дӕр. Мӕ кӕс-ма, хаусы чингуытӕ ахуыр кодтой. Нӕ ирон скъолаты сывӕллӕттӕ. 1980 азы ам Цхинвалы байгом кодтой скъола, гимназ. Уыдонӕй йӕ гомгӕнджытӕ уыдысты Хъоцыты Беднетдина, Уанеты Шакро, Тыбылты Александр. Фӕлӕ гимназ дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ бакуыста, уымӕн ӕмӕ уыди уӕды рӕстӕджы ахӕм тыхтӕ, кӕцытӕ архайдтой, цӕмӕй ирон сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ма ахуыр кӕной. Уый фӕстӕ тынг бирӕ тох кодтой, тынг бирӕ архайдтой. Хъоцыты Бидзина ныффыста чиныг «Рухс цард дӕр хъуыди, рухс фӕндагыл дӕр ӕй хуыдтой». Чиныгмӕ хауцы чиныг уый пайда кодта, ӕрмӕ дамгъӕтӕ дӕр дзы уыди, уый архайдта, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕсын ӕмӕ фыссыныл ахуыр кӕной. Архайдта ма ӕрмӕст кӕсынмӕ фыссын нӕ, уыцы чиныг чи зыдта, уыдон ӕрмӕст кӕсынмӕ фыссын нӕ зыдтой, фӕлӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Чиныгӕн йӕ нысан уыди, зӕгъгӕ, ахуыр хъӕуы ӕнцон методӕй зын методмӕ. Афтӕ уыди йӕ нысан. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ Бидзина ноджы тынг бирӕ архайдта, ӕрмӕст уыцы чиныгыл не рлӕууыди, ныффыста ирон грамматикӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаджы бындур уа. Фӕлӕ уацхъуыдтӕ дӕр фыста, фыццаг геноцид куы уыдис, уӕртӕ Гуырдзымӕ ирӕтты хсӕн, уыдон тыххӕй Гуырдзыйы ныхмӕ тыхджын фыста ӕмӕ йӕ ныхмӕ цыдысты. Уый фӕндыди, цӕмӕй ирон сывӕллӕттӕ ахуыргонд уой, цӕмӕй ирон ӕвзагыл алцы ахуыр уа скъолаты. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы дӕр тынг тыхтӕ уыди, кӕцытӕ хӕцыдысты ирон адӕмы ныхмӕ, ирон ӕвзаджы ныхмӕ, куы-иу ирон уырыссаг алфавит уыди, куы гуырдзиаг алфавит уыди, уыдис ахӕм алфавит дӕр. Гуырдзиаг дамгъӕтӕй фӕрсыс, мӕ ирон ныхӕстӕ хъуысынц, ирон дзырдтӕ хъуысынц. Мӕ Бидзинайы хуызӕттӕ уыдӕтты ныхмӕ тынг тох кодтой, мӕ гуырдзы дӕр сӕ ныхмӕ уыдысты, ӕмӕ Бидзинай дӕр мӕнӕ къулты азарӕй, уӕд Ирыстоны интеллигенци тынг бирӕ ӕрцахстой, ӕмӕ къулты азарӕй куы фесӕфтис, уӕд ма йӕ чиныг бамбӕхста йӕ ирон грамматикӕ. Ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй иу ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ахуыргӕнинаг Беппиты Димитр уыди мӕ уый афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, ӕз нырма нӕ федтон, уымӕн Беппиты Димитр Бидзина йӕ ахуыргӕнӕг уыди, ӕмӕ афтӕ уый куыд тынг тох кодта, цӕмӕй ирон ӕвзаг рӕсугъд уа, цӕмӕй йӕ ахуыр кӕной, фӕлӕ йӕ, зӕгъгӕ, гуырдзы куыд тынг нӕ уарзтой. Ӕмӕ йӕ хауи Гултазарӕй йӕ фесӕфтой. Уыдон фӕндыдис, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма уа, Ирыстоны ирон зӕл ма хъуыса, ӕмӕ уыдоныл чи архайдта, уыдон хъӕлӕстӕ дӕр бамынӕг кодтой. Фесӕфтой ӕмӕ мӕн фӕнды херын абон. Мӕ зӕрдӕ тынг риссын байдауы, цӕмӕдӕр гӕсгӕ не хсӕнад афтӕ сси мӕ ирон ӕвзагмӕ сӕ хъус тынг нал дарынц. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕм афтӕ кӕсы, мӕ ирон ӕвзагыл куы дзурой, уӕд уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъы, модный нал у, уый тынг ӕвзӕр хъуыды у. Ницӕй тыххӕй нӕ базондзыстут ӕндӕр ӕвзӕгтӕ уӕхи взаг куы нӕ зонат, уӕд. Уӕхи взагыл хъуыды кӕнын куы нӕ зонат, ӕмӕ мах Хъоцты Бидзинайы хуызӕн интеллигентты хъуыдытӕ дарддӕр куы нӕ кӕнӕм, дарддӕр куы нӕ кӕнӕм ӕмӕ сыл куы нӕ тыхсӕм ӕмӕ сӕ куы нӕ ххӕст кӕнӕм, уӕд нӕ сомбон махӕн ирон адӕмӕн тынг ӕвзӕр уыдзӕнис. Бидзинайы хуызӕн ахуыргӕндтӕ та бафӕзминаг сты, уыдон фӕлгӕнцтӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ зоной. Ӕцӕгыл афтӕ куы зӕгъӕм, скъолайы литературӕйӕн цъус ӕрмӕг и Бидзинайӕн, афтӕ мах нӕхӕдӕг цъус цамонӕм сывӕллӕттӕн, фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды скъолайы уыдоны тыххӕй хъуамӕ фылдӕр ӕрмӕг уа, фӕлӕ Уанеты Шакройы тыххӕй дӕр, Бидзинайы хуызӕттӕй дӕр, цӕмӕй сӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зоной, уымӕн ӕмӕ бафӕзминаг фӕлгӕнцтӕ сты. Советон цард куы ӕрфидар, уӕд ӕрӕвнӕлдта ирон дамгъуат саразынмӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сарӕзта ма ирон скъолатӕн цалдӕр ахуыргӕнӕн чиныджы. Бидзинайӕн дӕр йе рцахсты фӕстӕ йӕ бынтӕ ныппапылой сты, уымӕ гӕсгӕ Бидзинайы ӕрмӕджытӕй йӕ рӕстӕджы мыхуыры цы рацыдис, уыдон йеддӕмӕ хӕдзары чи уыдон, кӕй хъӕуы, фесӕфтысты. Ныр уыцы чингуытӕн сӕ фӕндмӕ куы сагурӕм, уӕд уымӕн ӕмӕ советон дуджы ахӕм практикӕ уыдис, фӕнды чиныг куы фӕзындаид, фӕнды газетӕ, виппайды иу экземпляр цыди Мӕскуыйы Ленины номыл библиотекӕмӕ. Ныр уыдон ныр куы агурӕм, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, архивты уыдысты уыцы архивты, куы бахъӕуой, уӕд сын ссарӕн и. Бидзина зӕрдиагӕй архайдта 1917 азы дӕсӕм ӕхсӕрдӕсӕм июлмӕ фыццаг хатт ахуыргӕнджытӕн Цӕгат Ирыстоны цы съезд уагъд ӕрцыд, уым. Нӕ горӕты педагогон ахуыргӕнӕндон бакӕныны сӕраппонд дӕр стыр тох фӕкодта. Егъау хайбавӕрд бахаста педагогон институт ӕмӕ зонад-иртасӕн институт бакӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Партийы обком фыццаг фӕндон куы рахаста, цӕмӕй конд ӕрцӕуа институт, педагогон институт, уӕд йӕхи хицау уыдис Тыбылты Александр, фӕлӕ йӕ рахиз цонг та уыдис Хъоцыты Бидзина уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ Хъоцыты Бидзинайы ном ферох кӕнӕм, уый раст нӕ уыдзӕнис. Зонадон куыст кодта ӕмӕ ахӕм пединституты та лекцитӕ кастис ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ ма уый уымӕй размӕ 18 918 азы ирӕтты иууылдӕр Гуырдзыстоны сырд фесты, нӕ, нӕ интеллигенци. Ӕмӕ ардӕм куы рцыди, гъеуӕд бакодта уый ам гимназ. Бидзина бакодта гимназ. Ӕмӕ ахӕм иу ӕвзонг лӕппу фыста, ома ашы гимназ бакодта Тыбылты Александр, уый раст нӕу. Ашы гимназ бакодта Хъошыты Бидзина. Ӕмӕ цыдӕриддӕр адӕм уыдысты, рацыдысты Гуырдзыстонӕй, ӕрлӕгдысты, иууылдӕр бацыдысты кусынмӕ ӕмӕ уроктӕ лӕвӕрдтой. Ерын Бидзина уыдис ирон ӕвзаджы стыр дӕсны ӕмӕ канд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ нӕ лӕвӕрдта, уый ма ахуыр кодта, уырыссаг ӕвзагӕй дӕр сахуыр кодта ӕмӕ Ирӕн математикӕйӕн нӕ ацыдис, сомихаг лӕг уыдис ӕмӕ уый нал куыста. Мӕ Бидзинайӕн йӕ сӕр уынгӕджы фӕцис ӕмӕ сбадтис ӕмӕ сахуыр кодта нӕхъӕн курс. Бирӕ хатт-иу ӕппындӕр мистер нӕ райстой ӕрдӕг афӕзгӕйттӕ, афӕзгӕйттӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уыдон уӕддӕр куыстой ӕмӕ сӕ хъуыддаг арӕзтой. Фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, пьесӕтӕ ӕмӕ очерктӕ. Фӕлӕ стыр хъыгагӕн, Бидзинайы ӕвӕджиау бынтӕ нӕ дугмӕ не рхӕццӕ сты бӕлвырд аххосагмӕ гӕсгӕ. Тынӕвдӕм аз нӕ адӕмы нӕ интеллигенцийы цӕвӕгау кӕрдӕгау ныккодта, лӕг нӕм нал баззади, нӕ интеллигенцийӕ байсӕфтысты. Мӕ уыдонимӕ ӕнӕрӕстӕджы цардхъуагӕй фесӕфт Бидзина дӕр. Кӕй хъӕуы, йе стыр фӕндтӕ баззадысты. Бидзина ӕрцахстой. Мӕ сын ӕрконд Бидзина не рцахстой. Чидӕриддӕр уыцы рӕстӕджы аккаг адӕймаг уыдис, ахуыргонд адӕймаг уыди, саг интеллигент уыди, саг интеллектуал уыдис, уыдон иууылдӕр афтӕ ахстой сӕ ӕмӕ сӕ тар кодтой. Бирӕ хорз ӕмӕ рухс фӕндтӕ уыд Иры номдзыд хъӕбул Бидзинамӕ, фӕлӕ йын фыддуг кӕм ныххатыр кодта ӕмӕ репрессийы амӕттаг бацис. Фехстой йӕ 1900 ӕртын ӕвдӕм азы. Фыдызнӕгтӕ ӕнӕмсӕр тохы бацыдысты Иры интеллигенциимӕ, хъавыдысты сын сӕ рухс фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ӕртхутӕг кӕнынмӕ, фӕлӕ ӕгъатыр знагӕн уый йӕ къухы нӕ бафтыд. Хъоцыты Бидзинамӕ йе мдугонты равзӕрстгонд фӕндагӕн ис стыр хъомыладон ӕмӕ зонадон нысаниуӕг. Знӕгтӕй байрох ариаг ӕртхутӕг кӕй нӕ кӕны ӕмӕ ӕнусты фӕстӕ дӕр сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ кӕй разӕнгард кӕнынц ӕвзонг фӕлтӕрты уадзын къарӕнтӕ, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕгӕрон уарзт ӕвдисынмӕ.